Voituk chu hi ring naw ti, tein Pu RM Zotein bu fak a mi ko a hi. Bu fak ding ka fe mek a na, zawngsa ṭawl ei hme ding mi ti a hi, Haflong-a mi lak nei nga te. Hi lawm a um rap tlak khawp el. Zawngsa ṭawl dawr hlo le lo sung ka ta leng ma sel le a mi ta. Lo sung i thim tak tak ding me ka rang hi. Ka hriet tang hi bu fak ding mi ko ka fe mek a. An in khawm kong suklang ding a ki le. Khi hnung lama saba tieng deu an ta he. Ka beisei naw na ting te hi bu fak ding ka fe an ta hi ti lawm a um nasa an in zuk suklang ei ti aw le. Hi tuin an gate ka lut tum mek a, a thlang an in um a, a sak a hi. Khawm in ni in tho a ni hi. An ni in ve ve a ni a hi hi. Khawm hi ni in tho hi sawng thum. Hi bahar-a mi an hlu a. Hi tieng an ni in um a. I tho in hla awm de pu. Hi pu chu lo a pa. Mai hrisel ṭha ve a lawm um khawp el. Hi tuin a sung ka lut ding a ni a. Hnung lama sabar tieng deu an ta. Hi hi an common room a na hi. Pu RM Zote. Pu RM Zote hai an common room a tun ka lut mek a hi. Bu fak ding a mi ko ta tlat a rang RM hi. Lawm a um nasa ni hi. Rang a tlai lo suk maw. Hi ka ni biki le ka rang in tlai lo suk ni aw. Tak a ni hi lawm a um nasa hi an kitchen. An ni hi. Officer first class khawm. Nar bik naw ni hai ti tawp a lei te hi Pathien zar malsawmna an dong a hi. Pu RM Zote. Ti ro rang. Pathien zarin. An hrisel a malsawmna an dong a taksa le thlarau a hi hi. Voituk chu sa lo sung ka ti ta bu fak ding mi ko ta tlat lawm a um nasa rap tlak a ni. Ka nung bei cheu ding ni ti lai hin. Hi hi. Chi dang dang. Hoi ti.